cio hna maw? 2025 Pur ni 26 zinglei phungchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Senthang Revolution Force caah USA um Sakta chungkhar nih sing 43 an pek. Chinram Hakha peng Senthang hmunram chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Senthang Revolution Force SRF caah USA um Sakta chungkhar nih sing 43 bawmhnak an pek kong theih a si. Senthang Revolution Force SRF nih tuahmi a voikhatnak Modified Training caah USA um Sakta chungkhar nih zawnruahnak nganpi he na kan kuatmi tangka sing 43 cu tlamtling tein kan sin a phan cang tiah Senthang Revolution Force nih June ni 25 ah an lunglawmhnak an langhter. Ram le miphun dawtnak lungthin he zaanghleicawi in thazaang a chuahtu USA um Sakta chungkhar nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih thluachuah a letza he lam in hruai chin ko hna seh tiin thlaza kan in campiak hna tiah Senthang Revolution Force SRF nih an thanhmi ah an langhter. Zomi National Party cu ramkhel party dirh ding in sac nih an cohlan cang hna. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih thimnak tuah an timhmi ah i tel ve ding in Zomi National Party nih party dirh khawhnak nawl an sokmi cu chikkhat ti a si cang i ramkhel party phunglam pawl he aa tlak dihmi a si caah an cohlan cang kong sac ralkap Union Election Commission UEC nih June ni 24 zan ah an thanh. Ramkhel party dirh a duhmi hna nih party min tling tein an langhter i Union Election Commission UEC sinah soknak ca an pek. Party dirh ding in a sokmi pawl hi 27 an si cang. A rak dir ciami party 50 zong nih pehzulh in an dir khawh nakhnga an sok ve i an dihlak fonh party 77 nih an sok cang. Cu chungah Zomi National Party tel in party 19 cu kan chekhlat dih cang hna i ramkhel party phunglam pawl he aa tlakmi party an si caah kan cohlan cang hna tiah sac ralkap Union Election Commission UEC nih an langhter. A luancia May ni 26 zongah khan sac ralkap nih thimnak tuah an timhmi ah i tel ve ding in a sok vemi New Chinland Congress NCC cu chekhlatnak tuah dih a si cang i ramkhel party phunglam pawl he aa tlak dihmi a si caah an cohlan cang kong sac ralkap Union Election Commission UEC nih an rak thanh. Tukum 2025 December thla a zarh thumnak, a zarh linak le 2026 January thla a zarh khatnak, a zarh hnihnak ah tiin thlakhat chungah sac ralkap nih thimnak tuah an timh i Chinram in New Chinland Congress Party, Zomi National Party le Kumi National Party tiin party pathum nih i tel ve ding in an sok ve tiah theih si. Delhi khuapi ah a tlaumi Chinpa cu dam tein an hmuh cang. India ram New Delhi khuapi i a ummi Chinpa Joseph Sang kum 14 cu June ni 23 zanlei suimilam 4 tluk ah a tlau i June ni 24 zan suimilam 8 le cheu tluk ah dam tein an hmuh ṭhan cang kong Chin Refugee Committee New Delhi nih an thanh. Joseph Sang kum 14 tanghra a cung liomi cu June ni 23 zanlei suimilam 4 tluk ah khan E 303 40 feet road Chanaka Place C1 in a tlau i June ni 24 zan suimilam 8 le cheu tluk ah dam tein kan hmuh ṭhan tiah an langhter. Joseph San a tlau lio ah kawhlo in a kan bawmchantu nan dihlak le thawngthanhnak in a kan bawmchantu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Lungrethei in kan in umtermi hna cung zongah ngaihthiam ding in kan in nawl ko hna tiah Chin Refugee Committee New Delhi nih an thanhmi ah an langhter. Rithaisii a tawngthamtu le zuartu Myanmar rammi pakhat cu Lawngtlai pengkomh in an ṭhawl. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh chungah a lut i rithaisii a tawngtham pinah a zuartu Myanmar rammi pakhat cu Lawngtlai pengkomh chungin an ṭhawl kong theih a si. Rithaisii a tawngthamtu le a zuartu pa cu Sagaing ramṭhen Kale khuapi le Tamu khuapi kar i a ummi Zohmun khuami Lalramhngak Lian kum 42 a si. June thla a zarh hnihnak ah khan Lawngtlai pengkomh hrambunh Central Yonglai Association CYLA i Drug Reduction Squad nih an tlaih i an rak ṭhawl bal cang nain rithaisii a zuar ṭhan caah a voihnihnak an ṭhawl ṭhan tiah ṭuanvo ngeitu hna sinin theih a si. Lalramhngak Lian hi ralzaam bantuk in a lutmi cu a si lo. Mizo holh le Kawlholh thiam ngaimi a si i hika lei ah a lutmi Rakhine chawlet pawl holh lehpiak in tangka a kawlmi zong a si. Rithaisii a tawnghtham pinah a zuarmi zong a si i kan theih. Kan hrem lo nain Lawngtlai pengkomh chungah um khawhnak nawl kan pe ti lo. Asinain aa citmi mawṭaw cu Lawngtlai khuapi lonh i thla an cam lioah a chuak i a zaam. Cun pehzulh in hlathlainak kan tuah i Lunglei kalnak lampi ah a ummi Thingkah khua ah a um tiin kan theih caah kan va tlaih ṭhan. A voihnihnak ka va tlaih zong ahcun a kut chungah rithaisii a rak um. Cucaah June ni 21 ah khan ramri tiang kanmah nih kan va thlah tiah CYLA Drug Reduction Squad in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Chinland Channel ah a chim. Mizoram ramkulh chungah aa dawrmi Myanmar ralzaam cheukhat cu zurit bu in an umnak pawngkammi hnahnawhnak an pek hna pinah thilri i put in buaibainak an tuah ruangah ṭuanvo ngeitu hna nih Mizoram in an ṭhawl hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia June ni 22 zongah khan Champhai khuapi ah aa dawrmi Myanmar ralzaam pahnih cu zurit bu in sang chung i buaibainak an tuah ruangah Myanmar ram ah kir ding in YMA nih an ṭhawl hna tiah theih a si. Mizoram ah meithal kuan thongthum leng an tlaih. Mizoram ramkulh Aizawl pengkomh Siling khua pawng ah meithal kuan thongthum leng cu ṭuanvo ngeitu pawl nih an tlaih kong Mizoram thawngzamhnak nih June ni 25 ah an langhter. June ni 24 chun suimilam pakhat le cheu tluk ah Aizawl khuapi in India Myanmar ramri lei kalnak lampi cung i a ummi Siling khua nuthlawi pawi hmunram ah India ralkap BSF le CID SP pawl nih meithal kuan thongthum leng an tlaih tiah theih a si. India ralkap BSF le CID SP pawl nih a hlankan in thawng an theih caah Bolero pickup motor pakhat cu chekhlatnak an tuah i 16 leng man 7.62 mm meithal kuan thongthum leng an tlaih tiah Mizoram hrambun Bengvarna News nih a langhter. Meithal kuan pawl he an tlaihmi mawṭaw a khaltu pa cu Aizawl khuapi Zuangtui sang i a ummi Lalawi Thanga kum 48 a si i Bawngkung palik sakhan ah an hren tiah theih a si. Myanmar rammi nu pakhat cu rithaisii bingrang he Mizoram palik nih an tlaih. Mizoram ramkulh ah Myanmar rammi nu pakhat cu a zaktang le a tai ah a thuhmi rithaisii bingrang cu Champhai pengkomh palik nih an tlaih kong Mizoram thawngzamhnak nih June ni 24 ah an thanh. Mizoram ramkulh Champhai khuapi in Aizawl khuapi lei ah a kalmi mawṭaw pakhat an hlanmi cu Khankawn khua i a ummi palik chegate ah dirter in chekhlatnak an tuah caah Sagaing ramṭhen Kale khuapi Tahan sang i a ummi Zonunpari kum 37 nih a zaktang le a tai ah a thuhmi Rupi sing khat man rithaisii bingrang an tlaih tiah theih a si. Champhai pengkomh palik nih Zonunpari citmi mawṭaw an check lioah amah hi an lunghrinh i check an timh nain nu a si caah biaceih bawi le gazetted officer pakhat hmaiah chekhlatnak tuah ding in an kuat i amah pumpak nih a zaktang le a tai ah a thuhhnawhmi rithaisii bingrang cu a chuah tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Rithaisii he an tlaihmi Zonunpari cu Champhai pengkomh palik nih tazan cuai lio i amah he a thli tluk in rian a ṭuanṭimi an um le um lo zong pehzulh in hlathlainak an tuah cuahmah tiah theih a si. SSPP kahdohnak in TNLA ralkap pahnih an thi, minung pathum hliam an tuar. Siangram chaklei Cangmei khuapi i a ummi Pusuntlang ah Shan State Army SSPP SSA nih Ṭaang ralkap TNLA pawl an i relh lo kar ah an kah hna i TNLA ralkap pahnih an thih kong le minung pathum nih hliamhma an tuar kong TNLA nih June ni 24 zan ah an thanh. Khusuantlang sakhan i TNLA ralkap pawl an um lo kar ah SSPP SSA nih caanṭha ah i lak in umhmun an rak khuar. A luancia June ni 15 ah khan TNLA ralkap pawl cu Khusuntlang sakhan i an kal lio ah SSPP SSA ralkap pawl nih an i rat lo kar ah rak bawh in an kah hna caah TNLA ralkap pahnih an nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma an tuar tiah TNLA nih an langhter. Cu pinah Shan ramkulh chaklei Momeih peng chung zongah humhimnak lak ding in a chuakmi TNLA ralkap pawl cu June ni 23 zinglei suimilam 10:14 tluk ah SSPP SSA ralkap pawl nih hriamngan le hriamhme he an kah hna i chun suimilam 12 tluk zongah a voihnihnak an kah ṭhan hna tiah Ṭaung ralkap TNLA nih an thanhmi ah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in sac ralkap he kahdaihnak minsen a thumi Kokang ralkap MNDAA le Shan State Army SSPP SSA kar ah hmunram kong buaibainak a chuak lengmang i kaphnih kar kahdohnak tiang a rak chuak. Asinain a luancia June thla a zarhhnihnak chungah khan kaphnih ṭuanvo ngeitu pawl i tonnak an ngei i ceihmainak he a phichuak an kawl khawh cang kong MNDAA nih an thanh. Tikapale sakhan in a zaammi sac 42 cu an hriamnam he Thailand ram chungah an lut. Sakhan chungah sac ruak paruk le hriamnam tam ngai KNLA nih an lak. Karen ramkulh Myawaddy peng, Thailand Myanmar ramri i a ummi Thikapale sac ralkap sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le Karen National Defense Organization KNDO ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak hnu ah Lieutenant Colonel tel in sakhan chuahtak in a zaammi sac ralkap 42 cu Thailand ram chungah an lut cang i Thailand nawlngeitu pawl nih an hrem hna kong Thailand Myanmar ramri thonglaknak hrampi nih June 25 ah an chim. June ni 22 chun suimilam 3:45 tluk ah Thikapale sac ralkap sakhan cu KNLA le KNDO ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak i hmunhma thianfalnak an tuah lio ah sac ralkap thimi ruak paruk, hriamngan zun nga le hriamhme zun 12 tal in hriamnam tam ngai zong an lak chih. Cu pinah sakhan chuahtak in a zaammi sac ralkap pawl cu KNLA le KNDO ṭangṭi phu hna nih an dawi hna i an kah ṭhan hna caah sac ralkap pathum an thi i minung pali an tlaih chap hna tiah theih a si. Thikapali sakhan in a zaammi sac ralkap 42 cu Thailand ralkap sinah an phan cang i an hriamnam zu 39 zong Thailand ralkap pawl nih an fim. Chekhlatnak an tuah cuahmah hna. A dang a zaammi sac ralkap cheukhat zong Myanmar ram leikap ah an um ko rih tiah Thailand Myanmar ramri thonglaknak hrampi nih cun an chim. Thikapale sac ralkap sakhan hi sac ralkap nih a liamcia 1997 kum ah an rak lakmi a si i kum 28 chung umhmun an khuarnak sakhan pakhat zong a si. A liamcia 2023 February le September thla zongah khan KNLA ralkap nih voihnih tiang luhhnawh in an rak kah bal hna nain an rak la kho lo. Tukum 2025 June ni 9 ni thawk in KNLA le ṭangṭi phu hna nih kan kah ṭhan i June ni 22 ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. KNU hruaimi dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih March, April, May thla le June thla chungah Thailand Myanmar ramri i a ummi sac ralkap sakhan 33 cu kahdoh in an lak khawh cang i Thailand Myanmar ramri an humhak khawhnak ding caah sac ralkap sakhan pathum lawng a tang cang tiah theih a si. Peng ah sac nih bomb an thlak i tualchungmi pasarih nunnak an liam, hliamtuar an tam. Karen ramkulh Phasang peng Mochi hmunram ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchungmi pasarih an nunnak a liam kong le hliamhma tuarmi zong an tam ngai kong tualchungmi nih an chim. June ni 25 zinglei suimilam 11 tluk ah Phasang peng Mochi hmunram Ṭanghmuh khua ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i thil mansung cawknak hmun le eidin dawr pakhat chungah tla in puahkehnak a chuah caah tualchungmi pasarih an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah theih a si. Sac ralkap nih hin kaphnih kar kahdohnak hmun ah bom thla loin tualchungmi hna an umnak ralhrial sakhan, rianṭuannak hmun phungki sianginn le fimcawnnak sianginn pawl ah timh ciammam tein bom an thlak. Karenni ramkulh lei zong ah sac ralkap nih Wainṭhawl vanlawng in hlathlainak an tuah caah tualchungmi hna nih vanral in nan him khawhnak ding caah ralring tein nan um peng a herh i vanral vennak kong he pehtlai in Phung kan thanhmi pawl zong nan zulh cio naklai kan in nawl ko hna, tiah Karenni hriamtlai phu nih ralrin peknak zong an tuah. Cu bantuk ṭhiam in Magway ramṭhen Pakhoku peng Kama Circle nitlaklei hmunram chung zong ah Tada-U Air Force in a kaimi sac ralkap Wainṭhual vanlawng nih voi 11 tiang bomb an thlak, tiah tualchung thonglaknak hrampi nih an chim. June ni 25 zinglei suimilam 6 in 6:45 tiang lawng ah sac ralkap nih bomb 30 leng an thlak tiah theih si. Peng kahdohnak ah sac paruk an thi. PDF nih meithal zun khat an lak chih. Mandalay ramṭhen Ngazun peng Myota Sehmuh zung Industrial zung in tithan ah a chuakmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih bomb puah hnu in an rak kah hna caah sac ralkap paruk an thih kong Ngazun peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih June ni 24 zan ah a chim. June ni 23 zinglei suimilam 7 tluk ah Myota Sahmu zung in tithan ah a chuakmi sac ralkap pawl cu Ngazun peng Pakapha nih bomb puah hnu in an rak kah hna caah sac ralkap paruk an thi i G3 meithal zun khat zong Pakapha nih an lak chih tiah theih si. Tithan ah a chuakmi sac ralkap pawl cu kan rak bawmh hna i bomb in kan puah hnawh hna hnu ah kan kah ṭhan hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap paruk an thi i G3 meithal zun khat zong kan lak chih khawh tiah Ngazun peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Ku Yesa cu lampi cungah Pyusawṭhi hruaitu Lin Ṭhin Siman le chiti tam ngai PDF nih an tlaih. Magway ramṭhen Yesacu peng Pakhoku Yesacu lampi cungah sac ralkap le Sinchang khua Pyusawṭhi hruaitu Lin Ṭhin ta a simi Siman le chiti tam ngai an tlaih kong Southern Yesacu PDF nih June ni 25 ah phungning tein an thanh. June ni 23 zanlei suimilam 3 tluk ah Southern Yesacu PDF nih Pakhoku Yesacu lampi cungah Sinchang khua Pyusawṭhi hruaitu Lin Ṭhin Siman a phurtu mawṭaw pakhat an tlaih tiah theih si. Sinchang khua Pyusawṭhi hruaitu a simi le sac ralkap nih khuabawi ah an thimmi Lin Ṭhin nih khuara remhnak ding caah tiin siman a cahmi cu a kuttang Pyusawṭhi Ṭimu innsaknak ding caah a si. Pyusawṭhi Ṭimu cu Guicho khua Pyusawṭhi chungtel pakhat zong a si i tualchung hriamtlai phu nih an rak kah bal ruangah Sinchang khua ah a zaammi a si tiah Southern Yezacu PDF nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in June ni 23 ah khan Yezacu khuapi Supangyung i a ummi sac ralkap pawl ta a simi chiti cuaihra tlum pung 100 cu Pakhoku Yezacu lampi cungah tualchung hriamtlai phu nih an tlaih tiah theih a si. June ni 23 zanlei ah khan a hlankan in thawngpang kan theih caah Pakhoku Yezacu lampi cungah chekhlatnak kan tuah i siman phurmi mawṭaw cu kan tlaih. Cun cu ni ṭhiam ah Supang zung i chiti pawl zong kan tlaih chap. A phurtu mawṭaw khaltu pawl tu cu kan tlai hna lo, kan thlah ṭhan hna. Siman phurtu mawṭaw cu kan hren rih ko nain chiti phurtu mawṭaw tu cu khualtlawng le tualchungmi hna nih an i citmi mawṭaw a si caah kan thlah hna. Siman phur mawṭaw cu pehzulh in chekhlatnak kan tuah lai tiah Southern YSO PDF in ṭuanvo ngeitu Kuang Maung nih a chim. Shanram ah ngakchia ihphah tang i aa kualmi rulchuknak in nu pakhat a nunnak a liam. Shan ramkulh thlanglei Aungpan peng Supan khua cinthlaknak dum ah June ni 24 zanlei suimilam 3 tluk ah khan ngakchia ihphah tang i aa kualmi rul nih hringtu a nu a cuk i a nunnak a liam kong Aungpan tualchungmi hna bawmchantu phu nih June ni 25 ah an chim. Supan khua tualchungmi nu pakhat nih thla thum lawng a si rihmi a fate cu aithing cinnak dum ah aa kalpi i ramcung ah puan a phahpiak i a ihter. Rian a ṭuan cuahmah lioah a fa ṭah thawng a theih i a va kal hnawh. A cawi lioah a fa ihnak tang i aa kualmi rul nih a nu cu a vorhlei ke ah a cuk tiah Aungpan tualchungmi hna bawmchantu phu nih an chim. Rul nih a cukmi nu cu tualchungmi nih Aungpan Circle sizung ah an kalpi ko nain a tlai deuh cang ruangah a nunnak a liam tiah theih si. Kyaukme khuapi ah sac nih bomb an thlak i tualchungmi pali nunnak a liam. Minung pali nih hliam an tuar. Shan ramkulh chaklei Kyaukme khuapi ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchungmi pali an nunnak a liam kong le minung pali nih hliamhma an tuar kong ṭaang ralkap TNLA nih an thanh. June ni 24 zanlei sang ah Kyaukme khuapi number 3 sang le number 7 sang ah kahdohnak kan ngol chung rih lai tiin thawngthanhnak tuahtu sac ralkap nih timhciammam tein raltuknak vanlawng in Pangzanga bomb voihnih an thlak ruangah pa pahnih le nu pahnih tiin tualchungmi pali an nunnak a liam i a dang pahnih le nu pahnih tiin minung pali nih hliamhma an tuar pinah umnak inn pahra zong a rawk tiah theih si. Sac ralkap nih cunglei kahdohnak an tuahnak hmun pawl hi kaphnih kar kahdohnak a um lonak hmunhma pawl ah a si i tualchungmi hna nih vanral in nan him khawhnak ding caah ralrin tein nan um peng a herh i vanral vennak kong he pehtlai in thawng kan thanhmi pawl zong nan zulh cionak lai kan in nawl ko hna tiah tlang ralkap TNLA nih an thanhmi ah an langhter chih. Tusin kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.